Қайырлы күн, қадірлі бұл біздің үшін балалар. Сәлеметсіз. Міне сіз енді біздің қазір Татарстан жерлегінде енді 8-ші күніңізді. Кеше Қазанға келіп түстіңіз, міне бүгін Қазанны қарадыңыз, экскурсиялар болды шулай бе? Ұшады ма? Қазан. Ұшады, міне бүгін интервью бергенде де көрініп тұрған рухлары ұсынмаған шын екендігін милләті біздің алдыңғы егітләрі Қам қызлары деп атап болайынды сізіне. Жоңа көре, мінәмінде кішіреклері де бар, зұрақлары да бар, ешісмірлері балалары да бар. Біз енді шушы Ағидел алаңында алған, қамғы мүмін Қазанны көргеннен сұң, Татарстанны көргеннен сұң, шушы хисләрігіз, тұйғыларығызыны қайтқаннан сұң да әтенелеріңізге, туғанларыңызға, достарыңызға сөйлесіз деп ойлаймын. Міне бүгін сіз бүтін дүния татар конгресі басқарма комитетінің бинасында, Қазанның нақ өзегінде біз енді әгер де Татарстанның бас қаласы Қазан дейбіз, Татарының мәркәзі де Қазан. Шулай бе? Шушы Қазанның нақ ортасында, шушы бинада міне бүгін ұшырашу біздің білен. Әгер де Татар конгресі турында сөз алып барсақ, 1992 жылда бірінші съезд өзді. Озан замана тәләбі де болды, анарсын шуық мәне сізнің әйтенелеріңіз, әби бабаларыңыздың хис тұйғыларын білдіру үшін, фикір тілеклерін білдіру үшін, шушы барлық милләттәшләр барлыққа кетірген шушы татар конгресі 92-ші жылда бірінші съездін өткеріп, енді міне қазір 5 съезд өздірдық, 17-ші жылда міне келесі съездарымыз. Біз мында енді сіз міне балалар, ешөсмірлер, шуңа көре біздің үшін татар конгресі үшін регионларда һәм шет елдерде балаларыбыздың татар тілін үйрену үшін бүтін шартлар да тудырылырға тиіс. Ана тілі проекті біз бар. Ол проектіні сіз білесіз ме? Ана тілі проект. Знакомы с этим проектом? А ТНВ планетаны қарайсыз ма? ТНВ планетаны қарайсыз. Интернеттен де қарап бола ТНВ планетасын. Біздің міне бүгін біздің білен Диан ғасыр телевидениесінің һәр дайым білен біздің білен бірлікте болған абы апаларыгыз біздің білен ұтыра яныбызда. Біздің өзі біздің бүтін дүния татар яшары форумы ішлеп келе қадірлі балалар. Шынки мен әшуші форумны нәрсе әйту, нәрсе бойынша. Сіздің енді келесі иылларда, 2 иылға бір мәртәбе ауза ол, шушы келесі иылларда, шушы форумда қатнашырда егіт қызларығыз енді мен әмінде ұтыра. Шоған көрі біз сіздің Қазанға шақырып қалабыз. Бүттін, әгер де татар конгресі турында еткенде, татар ішмәкерлері біленді, татар дин әхілләрі біленді, ешілер біленді, татар қатын қызлары біленді, шушы замана тәләбі барлыққа кедіріші, барлық халық қатламлары біленді, ішлейбіз, актуал мәселеріне шешәбіз. Әйінді міне сізге, қадірлі балалар, шушы әгер де Қазанға келгенсіз екен, ұрқыланып қойды өзін тілейбіз. Шуңа көрі, Қазан матур ма? Нәрсәләр күрдегіз, қайларда болдығыз? Қазан Кремлі матур ма? Матур. Неде, шушы Қазан кермені янында бар Қазан біздің? Құлшариф матур ма? Шады ма? Ярар, міне қазір енді жиде күн табиғат құшағында болғаннан сұң шахарны көру бигрек тәйінді. Да, после природы недельный Казань это уже совсем другое. И шахар да, халық да. Біз міне сіздің білен әлі тағын экскурсияңыз дауам етіп ашағаннан сын, енді аэропортларға сізіне ұзатқаннан сын. Бек көп сәлемлері бізіні, Назым Закировтан сізден, ол қазір зор бір кеңешмеде шоңа көре келе алмады. Сізге шушы зор сәлемдерді тапшыруға қошты. Һәм де шушы күннәрегіз һәр вақыт істе қалсын, рухланып қайтығыз. Ол яқтан біздің міне қадірлі балалар, сіздің һәр бірігізге кішкене ғана бөлектеріңіз бар. Міне ықтибар еткенсіздер, бүтін дүния татар конгресі пакетлары сіздің үстелдерде. Шушы пакетлар ішінде сіздің шушы татар тілін сақлап қалу үшін
ушушу китаплар, иктибар итерсиз карарсыз, аэропортта да отурган вакытта эле сиздин бир аз вакытыңыз болот. Татар шигырларын билесиз мисин, жигиттер, кызлар? А? Билесиз ким биле? Кто знает татарский стих? А? Айдали басып сүйлөйлү, как раз түшүрүп таалырлар. Таташ эт билесиңби? Таташ сүйлөйсүңбү? Исимиң нишек? Я туган. А? Алина. Алина? Айдали туруп басалы. Алина. Туган тилине. Туган тилине биргелешип жырлар биз анарсын. Алина, айда син шигырны сүйлөй аласың. Абдулла Тукай туган тил. Туган тил, иматур тил. Аткам, анкамнын тили. Дүнгөдө көп нерсе билдим. Син туган тил аркылуу эң эле бүтүл билен, анкам бишекте сүйлөгөн, анлары түндөр бүгүн апкам хикая сүйлөгөн. И туган тил һәр вакыт ярдәмем берлән сенин кичкенеңдән аңлашылган шатлыгым, кайгым менен. И туган тил сендә булган иң эле кылгандыгым ярылка кылды үзем һәм әткәмнең хадам. Булдыра, сен алкышлар. И туган тил.